O ganun daw retay takyan nim tuang ayani o kasing nun ya lalpa ang itelaw tuan nun akim lau kazin kong ko harayan an soy nin lo ram nuang Eldorado an ngay chin lalpa ka ngay em thế ngay tutong lâu nun khó Kimi suale retei tan ya O lâu eng ang te Kanon ko harayan Itelaw tuan nun akim kazin kong ko harayan an soy nin lo ram nuang Eldorado an ngay chin ang yan lalpa ka ngay em thế lalpa ka nga